He peka o Te Kāhui Rangatira ā-Iwi e huri āmio ana i te motu ki te āta tirotiro i ngā hiahia o ngā iwi, ki te kite hoki me pēhea e pai ake ai nā ratona nā tari kāwanatanga ki a rātou. Atu i Tauranga, e hāngai pū ana te aro o Ngāi Te Rangi ki nā ratona hauora mā ngā kaumātua, ki te noho kāinga kore a ngā whānau, ki ngā whānau hoki e taumaha ana ki te whāngai i wā rātou tamariki. Ngāti Pūkenga tēnei mātou a Pou Tangata e mihi. He tautoko e tīaho ana, he ngākau aroha mō te oranga o te iwi. Kua haramai rātou ki te whakarongo ki a mātou. He aha ngā, ngā mea, ngā take nui kei mua i a tātou o Tauranga Moana? Ko Pou Tangata te ingoa o te rōpū nei, e waru ngā pou taunaki o roto, atu i te pou raraunga ki te pou tokoture. Ko Tauranga te tāone tuatoru i tā rātou hīkoi ki ngā tāone e iwa o te motu. Pou Tangata is about having the ability with a mandate from 76 iwi chairs to not just work with government agencies but also to come out into the community. Ko tō rātou kaupapa kia rangatira ai te tū o te whānau, o te hapū, o te iwi. Kia kore e ngaro te kākano i ruia mai i Rangiātea. Ko tōna 70 ngā uri o Tauranga Moana i tae mai ki te hui. Ko Pare Ngāmihi Gardiner tētahi. Kei ōna tau e 80 te pakeke nō Ngāi Te Rangi. I mauria mai āna nawe e pēhi nei i tana whānau i tōna marae. Haere e mātou ki tātahi ki te mahi kai i te kāinga i Hairini i Maungatapu, ngā tītiko ngā. Ināianei, haere ki te toa ki te hoko. He ataahua tonu nā te mea kāre, kāre tēnei āhu, ēnei āhuatanga e tino kōrerotia ana i te kāinga, i ngā marae. Where Pou Tangata adds value is being able to listen and take on board what our whānau are saying and bring that back into a package that the government should listen to. E ai ki te Tari o Tatauranga Aotearoa, e 2,100 ngā tāngata kore mahi i Tauranga. Hei tā ngā rātonga ā-hāpori o te rohe, i te tau 2020, tata ki te 300 ngā tāngata kāinga kore, ā, ko ngā whānau Māori e ngaua tonutia ana i te kino o ngā utu ora. Mā rātou anō e noho ana i mua i te kāwanatanga, te kāwanatanga hou i tēnei wā, nē, me te kī, anei kē ngā kōrero o ā tātou nei hapū, o ā tātou nei whānau, o ā tātou nei iwi. He rīpoata me āna kitenga mai i tēnei hīkoi ka tukuna ki te kāwanatanga hei te Pēpuere ā tērā tau. Heroni Waikato, Te Ao Mārama.